verras bien sûr l'intégralité du duo en fin de tuto. Salut guitariste! En janvier 1969, un groupe américain de rock aux influences blues et country, originaire de la région de San Francisco, les Creedence, je t'épargne la suite de leur nom à rallonge, inspiré par les sonorités de la Louisiane, compose et enregistre le titre Proud Mary. Titre qui sera récompensé par un double disque de platine avec 2 millions d'exemplaires vendus. Proud Mary a fait l'objet de très nombreuses reprises à travers le monde. Je n'en citerai qu'une, celle de Ike and Tina Turner en 1970, version classée disque d'or aux États-Unis avec un demi-million d'exemplaires. Une version très intense avec un début au tempo plus lent que l'original et des accélérations jusqu'à 170, alors que l'original est de 120. Prends le temps de te balader sur internet pour découvrir cette icône du rock qu'est Tina Turner, dans diverses interprétations de 1971 à 2000. Tu ne seras pas déçu. Voilà pour la minute culturelle musicale. Pour ce qui est du texte, et si tu veux comprendre l'histoire, demande à Google la traduction. Moi, je ne suis pas prof d'anglais, et je ne suis d'ailleurs pas non plus prof de guitare. Une fois n'est pas coutume, je vais d'abord te parler de la rythmique. Bas, haut, bas, haut, bas, haut, bas, haut. Ce n'est que des allers-retours réguliers, mais avec un slap sur le deuxième et le quatrième temps. Tu dois étouffer les cordes avec la paume de la main. Pour t'entraîner et maîtriser cette technique, fais-le dans un premier temps sans accord à la main gauche. En fait, tu joues les cordes et avant même qu'elles sonnent, tu viens les étouffer avec la paume de la main. Une fois que tu es à l'aise avec cette technique, tu vas plaquer simplement un accord de Ré et jouer régulièrement des bas et des hauts en bloquant les cordes sur le deuxième et le quatrième temps. 1 et 2 et 3 et 4 et bas, haut, slap, haut, bas, haut, slap, haut. À vitesse presque normale. Sur les couplets, et avec la même rythmique, il n'y a que 3 accords. Le Ré, le La et le Si mineur. Avec un long moment sur le Ré qui va te demander de la concentration. Et pour le Si mineur, je te rappelle que tu peux le jouer en évitant le barré. En barré, il se joue comme ça. Mais pour éviter de barrer toutes les cordes, tu places ton index sur la corde de Mi en deuxième case, mais en évitant, si possible, de jouer sur les cordes de Mi et de La. Particularité du refrain, il n'y a qu'un accord, c'est un Ré. Petite démo, couplet et refrain. Je vais faire en sorte de bien marquer dans le couplet, après le très long Ré, l'arrivée du La. C'est un truc que tu dois ressentir sans même compter. Left a good job in a city. Da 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 da. Big wheels keep on turning. Proud Mary keep on burning. Walling, walling, walling on the river. Je te montrerai plus loin des petits riffs sympas que j'ai simplifiés et que tu pourras glisser, si tu y arrives, dans les couplets et les refrains. Explication de l'intro, bien caractéristique de ce titre. L'intro, c'est la partie la plus complexe de ce morceau. Mais une fois maîtrisé, tu vas te faire plaisir. En plus, ce thème revient à plusieurs reprises. Je te propose une version sans barré avec un Fa de flemmard. Et une fois de plus, ton meilleur allié, c'est tes oreilles. Alors, pour comprendre, écoute et mémorise. Je détaillerai plus loin. Pour cette intro, tu as besoin de 4 accords, Do, La, Fa, Ré, de maîtriser les slaps, le blocage des cordes, d'une bonne mémoire auditive, d'un petit peu de rapidité d'exécution et d'une bonne dose de travail. Je te briefe de suite sur le Fa sans barré, que j'appelle le Fa pour flemmard. Tu vas faire un Fa majeur 7, qu'on appelle aussi un Fa 7+. Ah, tu connais pas? Alors, tu vas partir d'un Mi majeur, ça tu connais. Mais au lieu de le faire avec index majeur et annulaire, tu vas le faire avec majeur, annulaire et auriculaire. Puis tu vas monter
l'ensemble d'une case et tu vas maintenant placer ton index en case 1 sur la corde de Si. Tu as maintenant un Fa7 plus. Retiens-le, c'est un accord très courant. Gros plan sur le diagramme. Maintenant, en partant de ce Fa7, tu fais pivoter ton index de manière à faire un mini barré sur les deux cordes de Si et de Mi. Tu joues alors un Fa standard, mais attention de ne pas faire sonner la corde de Mi grave, car il n'y a pas de Mi dans un accord de Fa. Ne prends pas peur en voyant tous ces accords de l'intro, en bossant, tu vas y arriver. Je parlais de slap, mais je trouve que le slap, ça s'adresse plutôt sur la partie couplet et refrain. Le slap, tu joues les cordes sans les laisser sonner et tu les arrêtes. Alors que là, à mon sens, c'est plus du stop, c'est-à-dire que tu viens aussi plaquer la main sur les cordes, ce qui provoque un certain son de percussion, mais en arrêtant le son de l'accord précédent. Tu comprendras plus loin, je pense, en gros plan. Pour la première partie, tu vas avoir Do, Do, stop, La, La, stop, et ça tu le joues deux fois. Do, Do, stop, La, La, stop, Do, Do, stop, La, La, stop, Ba, Ba, O, Ba, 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 O, Ba. Après avoir joué deux fois cette première partie, tu la démarres une troisième fois, mais avec une nuance ici. C'est-à-dire que le La et le stop se transforment en Sol et en Fa, et le Haut et Bas se transforment en O, O. Do, Do, stop, La, Sol, Fa, Ba, Ba, O, O. Et enfin, la dernière partie, Fa, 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 Sol, Ré, en O, Ba, Ba, Ba. Sachant que ce Ré ici, c'est tout simplement la rythmique du couplet. Fa, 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 Sol, Ré, O, Ba, Ba, Ba. Je te joue l'ensemble de l'intro, en gros plan et lentement. Avec un tempo plus proche de l'original, voilà ce que ça doit donner. Et si jamais tu es un maniaque débarré, tu peux jouer l'intro de la façon suivante. Accords, bien entendu. Voilà pour cette intro bien caractéristique. Travaille lentement, accélère peu à peu et écoute régulièrement la version originale des Creedence pour bien mémoriser cette suite d'accords. Dans l'original, elle se retrouve également après le deuxième refrain et après le solo. Et dans la version de Tina Turner, c'est bien plus souvent et surtout bien plus rapide. J'évoquais précédemment des petits riffs sympas et simplifiés à glisser dans les couplets et les refrains. Le premier fait en fait la liaison entre le couplet et le refrain. Ça se passe sur les cordes de La et de Ré. Tu arrêtes l'accord de Si mineur que tu fais dans la rythmique, tu viens placer ces 7 petites notes, puis tu reprends la rythmique de base en plaquant l'accord de Ré. Big wheels keep on turning. Mary, keep on burning. Morning, morning. Si tu es à ton aise pour placer ce riff entre les accords, tu peux l'enrichir avec quelques effets. Par exemple, un hammer entre 2 et 4. Tu joues le 2 et tu places l'autre doigt en 4 sans rejouer la corde. Tu peux y ajouter un pull off, ce qui signifie en anglais retirer. Tu laisses ton premier doigt en case 2 et dès que tu as placé le deuxième en case 4, tu le retires pour laisser sonner la case 2. Tu peux même doubler cet effet en ne jouant qu'une fois la case 2. Ça sonne bien évidemment mieux sur une électrique, mais ça le fait aussi sur une acoustique. Le deuxième riff, lui aussi simplifié, termine le refrain.
Je vais te proposer une version sans effet et une autre avec effet. Tu passes en même temps les deux cordes de si et de mi. Dans un premier temps, sans tenir compte des premiers chiffres là en 5. Ta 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 ta, et tu reprends la corde ré et la rythmique de base. Tu joues les deux cordes en même temps, bien évidemment. Et pour faire bon effet, tu vas pouvoir placer deux slides. Le premier entre les cases 5 et 7, et le deuxième en descendant, un slide-on, entre les cases 5 et 3. Tu fais un slide de 5 en 7, puis un coup sur le 7, suivi d'un slide-on du 5 en 3, puis un coup en case 5, avant de jouer la corde ré. Petite démo dans le contexte. Rolling, rolling, rolling on the river. Après ce deuxième riff, la suite est différente selon l'endroit du titre. Après le premier refrain, tu enchaînes directement sur le deuxième couplet. Rolling, rolling, rolling on the river. Da, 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 da. Après le deuxième refrain et après le solo, tu enchaînes sur les accords de l'intro. Rolling, rolling, rolling on the river. Et si tu n'arrives pas à jouer les riffs, à la place du premier, tu restes sur le si mineur, et à la place du second, tu restes sur le ré. Et tout ira bien. Voilà, tu as maintenant tous les éléments qui composent ce titre. Familiarise-toi d'abord en ne jouant que les accords, et une fois à l'aise, tu placeras les riffs que je viens de détailler. Pour ce qui est du solo, à toi de te débrouiller, demande à Google. Car en fait, je ne l'ai jamais vraiment appris. J'ai toujours improvisé, que ce soit en répétition ou en concert. Parfois c'était bien, et parfois beaucoup moins bien. C'est une tonalité de si mineur, début de la pentatonique, en 7e case. Et voici le moment du duo. Elle était la chanteuse du dernier groupe de reprises pop-rock que nous avions monté en fin 2015, et après nos très nombreuses répétitions dans le sous-sol d'un centre socio-culturel, ajoutées à nos quelques concerts en salle et en plein air, elle était bien évidemment toute désignée pour ce duo. Elle se prénomme Phoebe. Keep on turning.
Merci Philippe. Une bouffée de souvenirs. Merci Olivier. Merci Olivier. Moi je dis Just Why Not? Just Why Not, c'était le nom de notre groupe. Je te laisse plusieurs liens sous le titre. La partition avec les riffs en tablature, la version originale et en vidéo des Creedence de 1969, celle de Tina Turner à Wembley en 2000, la mamie du rock avait alors 61 ans, et une vidéo playback basée sur l'original, sur laquelle tu pourras t'entraîner. Salut guitariste!